Oh, Tony, isn't this just magical? Every moment with you is, Sarah. Hold on tight, my love. I am. This is so much fun. I love you, Sarah. Weh yuh up to, homie? A food, mi seh. Weh yuh up to? Yo! Weh yuh up to? A some food mi a pree right now. Dirty Tony, a weh yuh a do round here? Yuh a see, Sarah, a yuh mi come look for, enuh know. Look fi mi for? A some a di sweetness wi a beg still. What sweetness? No di nash, a it mi want. Yuh nuh a fuck mi and lef mi again wid empty promise. Please, hon. Yuh cyaan fool mi and fuck mi again. Weh di banana deh? Mi gi yuh mi good good pussy and yuh lef mi wid belly ache whole night and no banana, not even black banana. Sarah, wait! It wasn't like that! Liar, yuh get nothing! Sarah, come back! Mi give yuh mi front and yuh tek advantage a it. Mi sorry, but it was sweet bad. No, yuh peng too big and hard for my little nash. Especially the shot from behind. Next time yuh a go be little gentle wid di good hole. Yuh nah get it again 'cause yuh nuh gentle at all. And yuh lie too. A mistake, mi nuh really, mi just talk foolishness sometime. Foolishness, yuh hurt mi. Mi sorry, Sarah. Love? What is love? Love is wonderful. How does it feel? Like this. I feel it now. Thank you for watching. Please like, share, and comment. Don't forget to subscribe.